Governu husu INDICA atu kontrola labarik sira ne'ebé kontinua fa'an sasán iha estrada ninin. Iha reuniaun plenária segunda ne'e, deputada Cedelizia Faria husi bankada CNRT kontinua kestiona Institutu Nasionál Defeza Direitus ba Labarik ka INDICA nia papél no konsidera INDICA nia resposta ba kestaun sira ne'ebé deputadu sira levanta iha Parlamentu Nasionál kona-ba labarik sira ne'ebé kontinua fa'an sasán iha estrada ninin la responde ba deputadu sira-nia preokupasaun. Hatán ba kestaun ne'e, Vise-Ministru dos Asuntus Parlamentares Adérito Hugo da Costa hateten, antes ne'e INDICA servisu ho PNTL halo ona kontrolu iha kapitál Dili hodi prevene labarik sira ne'ebé fa'an sasán iha dalan ninin, maibé seidauk efetivu, ho nune'e governu kontinua husu INDICA atu kontrola no rezolve kestaun ne'e labele akontese tan. Sin, ita harii tanba kestaun sira-ne'e hotu, além de ministériu relevantes, kompeténsia ba asuntu ida-ne'e, por ezemplu, Ministériu ba Solidariedade Sosiál i Inkluzaun ninian, ne'e tutela sira-nian, maibé ba atu kompleta servisu ida-ne'e nian, ministeriál ninian, ita harii tan INDICA IP, ne'ebé ke intensivu liu ba asuntu sira hanesan ne'e. Ami sei relata, envia ba INDICA, mós Ministériu Solidariedade Sosiál, sobre pontu situasaun ne'ebé ke señora deputada Cedelizia foti, sobre envolvimentu labarik sira minoridade iha atividade venda fa'an sasán iha estrada, iha kapitál Dili, mós karik iha munisípiu seluk-seluk. Iha tinan kotuk, liuhusi INDICA, organiza ho komandu PNTL, sira halo be kontrolu iha sidade Dili ba prevene labarik sira ne'ebé ke envolve iha fa'an sasán ne'e. Mas seidauk efetivu, ita husu nafatin INDICA, ho mós Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun para atu kontinua haree asuntu ne'e para bele prevene i se bele rezolve para labele akontese tan. Antes ne'e, deputadu sira Parlamentu Nasionál kestiona beibeik kona-ba númeru labarik sira fa'an sasán iha estrada ninin kontinua aumenta, no husu ba INDICA atu servisu ho másimu hodi kria programa konkretu ruma ba labarik sira-ne'e, tanba sira la merese halo atividades negósiu iha dalan ninin. Simão Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.